Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay basa ti Proverbio 15, versikulo 13. Naisam ti tao no naragsak, ngam nalidam ti rupa na no naliday. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Amok nga adda babaim. Iso akanayon ka amaladaw nga agawid. Adda ka di pamaniknek mo iti daytang ibagbagam, ha? Apay, asaan mo pa'y langamin nga aminan? Kat agdadata lang arudan. Saan kan akas iti sigod, Ethan? Limamiis kan kanyak. No kasta ti panagriknam. Apay pa'y langarod, adi ka pumanaw. Gaputadyak kabailan, amapukaw ka, Ethan. Ibagam kumano anya ti rumbang nga aramidak. Iti kasta, agsubli ti sigod a panagayat mo kanyag. Simple lang dagiti kidkid dawakan ka, Esther. Saan nakabibiyangan? Di nakbugbugkawan. Kayat mo asawan. Baybayan kalatan iti anyaman a kayat mo nga aramidan. No kayat mo ngagdan natapay, aramidem, no anya dagiti pagayatak. Saan nakasalungasingan. Ket no saan mo maaramid dagiti kayat ko. Nawayakan a pumanaw. Anya? Kasta ti kinunana? Waleya. Iso anak kadagdag santirik na kita. Diyak ka muna anya ti rumbang nga aramida. Isuro ka iti rumbang nga aramidam. Ibagam manen asinaak ti asawak. Amumat asaan ko akabailan dayta, Leia. Ni Ethan ti biyag ko. Patyag, maurnos to matlaang ti amin. Dumteng to ti panawan, asinaan na matlaang ti babae na. Si kalaang ti agbalin a nakakaasi. Adamat pamilyam amang ipatpatiggan ka. Patyag asaan da ka abaybayan. Numaamuan da dayta a problema. Pangaasim, Leia. Awan kumati pangibagbagaam iti da ito a problema. Si kalaang tinangitalkak iti da ito. Kat sapay kumata mapagtalkan ka. Kas nakon-hakon. Namnamaak ama urnos mi pay kan ni Ethan ti amin. Ala, saan ka amadanagan? Tamok mat asalimutmutan no anyaman dagiti italak mo kanya. Agyaman ak no kasta, Leia. Pasensya ka na. Awan nga ti pangiyab kaasak iti dagang santi warukong ko. Iso asika ti pangibagbagaak iti daytoy. Jakmat nga rud kayat amaamuan ti pamilya. Manang Sara, Manong Gabriel, anya ti aramidan nyo dito eh. Oh, apay ka di amatartaranta ka. Ada ka di problema? Awan matkit di, Manang. Mas daawak lang amin, tada kayo. Ada ka di napasama ki Jabalay. Saan na kami ka di apastragan? Sige, sumurak kayo. Ala, agtugaw kayo. Agyaman kami. Ay na, relax ka kadilaeng. Awan ti madi na pasamak. Imay kami, takayat da kayo matapasyaran kaniitan. Saan kayo matngamin nga umay balay? Kasta nga agpay suading ko. Apay akas na titsuram. Apay akas lamadandanagan ka. Kan sa dino ti ayan ni Ethan. Manang, saan pa'y asin mangpat? Alas 6 nga mawan pay lang. Saan ka di nga alas 5 ti out na? Mga nadalang napatigan na panan na. Ala, urayin tayo langan. Takadwa tayo ang mapanjibalay. Nalipatan mo't ngamin, birthday ni Mama Ita. Ay, uwan gayam. Pasensya kayo ha. Managlilipat akmatan. Ang mga no iso day tanti asawag. Mabit lang ten naklukatan ti Rida ho. Ethan, nasaya ang tadakan. Apay,
Planom ka di manin ti makyapa? Shh! Tangiwat mo. Adadaman ang Sara kan manong Gabriel. Diyak kayat amamuan dati maipapan iti parikot na. Iso apang nga asim. Uray italaang nga agpamarangta anasaya at tayo titunggal maysa. Da italaang tikid-kid dawag. Anya nga min ti kagarada? Umunag ka. Taijay tayo nga agsasarita. Imbag, tanakaumay kayo kinitan, Esther. Wen, mama. Pasensya kayo na. Tanalipatak paikit di ti kasangayo. Tinapatag ka niya kat nagpakita ka, anak ko. Nabayag ngaminan na saan ka nakita. Agam, at namadlaw ko kan ka. Anya ti madlaw yo, mama? Ay, makita ka dagiti matam tiliday. Nalidam ti rupam. At da ka di parikot mo, iha. Awan, mama. Anya kumangay ti pagparikotak. Siyak ti inam, anak ko. Oray ilibak mo, amok nga da parikot mo. Awan ti parikot ko, mama. Ala, saan ka apilitan, no saan mo akayat nga ibaga? Ngam no nakasagana kan amang ibaga, nakasagana ak adungag, anak ko. Saan kayo amadanagan, mama? No addaman parikot ko. Ibagak kada kayo. Ethan, kaano ka di apapanawam ti asawam? Nagkari ka kanyak asinaamon ti asawam. Pasensya kan, Mia. Ngam ikanak pa itinananay apanawan. Diyak ba't mabalin na pilitan apapanawan ni Esther, di balay? Nang runa kat aramidan na amin, tapno saan kami ngagsina. Nga uray agat atapen nga da babaik. Oh, di amin namon nga dan babaim. Jakmat nga rod amo, no anya ti kabalan na nga aramidan. Rason mon sa laang matday ka. Ngam kinapudno na, kat ay ayatang pailaang ti asawam. Awanan ti panagayat ko iti asawak. No mabalin la kumaaloktam to'y pusok, tapno makitam asika ti linaon na. Oh, agpaiso. Wen, sikate ay ayatek. No kasta nga rod, papanawo mon ti asawam ijay balayo, iti kabiitan a panawan. Saan manan anagawit ti asawak? Talaga nga iparik na kanyak. Nga addan sa bali a babae itibiyag na. Nagsakit da ito'y amapaspasamak itibiyag ko. Imbag pa ni Manang Sara. Tanasing pati asawa na. Awan parikot na. Madlaw ko ti kinaragsak itirupan na. Ngam siya. Madlaw dati kinaliday ko. Nga uray kasano ti panangilamang ko iti marikrik na. Parbangon manen nga agawid ka. Apay, impapasyo ka di iti babaim. Kaya't kung agsarita ta itinalapat, Esther. Pudno nga da babaik. Gaputa saan akon anaragsak iti sidong mo. Kaya't adagan ka dayta, no panawan na kon. No kasta, pudno ti atap ko. Ngam apay, Ethan. Apay anaaramid mo kanyag ti kastoy. Anya tinagbasulag. Awan tinagbasulam? Diyan ka mo. Ngam, saan na sikate ay ayatek? Anya ti rumbang nga ramidag. Tapno agsubli tirik nam kanyag. Pangasim ko, mamat. Saan nagapanawan, Ethan? Ay, ayatan ka unay-unay. Nga uray amom nga dal babae? Aklo nagti amin. Gaputa ay ayatan ka, Ethan. Katjak kayat ngagsinata. Nalabos mo tanday tangar aramidan ti asawam? Kasi ka, ipalpalubos mo latan. Gaputa jak kayat ngagsina kami, Leia.
Saan ka kadi ang maasyan iti bagim? Mas agbalinak anak kakaasi. Numapukaw ko ni Ethan. Ay na, saanan ang normal ti kastangar aramidam, friend? Leia, pangasim. Saan ka kumamat nga agsaw iti kasta? Siyak ti mas asyan kan ka, Esther. Kita man talangham. Madlaw ang maburburiburan kalaunay. Asino mat ngamin ti saan ang maburiburan iti kastoy akasasaad. No kabailakla ko maamapukaw ko ni Ethan. Nabayagan asininaak. Ngam no panunutak. Asaan ko na makaden na. Kasladyak kabailan. Ay, dayta nga min tirigat na. Tani Ethan latan ti pagrikrikusan ti lubong mo. Di mo pa'y ko nang agpasyar kay Jabalayo. Ni Ethan latan di as-asikaswam. Gayam, saan ka kumamaum-uma kanya ka? Si kalangan ti amok amasitgan apang ibagaak iti marikrik na. Oh, si kamot gayam ti masabat ko, Esther. Apay akas na ti itsuram. Nagsangsangit ka kadi? Saan man ang napulingan akla itay? Kasta? Ngam, apay ado amatam. Kalat ngamin anagangin itinapig sa itay. Kat namarmaran dagiti dua amatak. Sa dino tinagapwam? Iti ayan ni Leia, manang. Anya tinaramid mo ijay? Nakinistorya lang kan kwa na. Kasta ka di? Umay ka matay balay Kayat ka mata ka inistorya. Uwan manang. Inton maminsan tulaangan. Sige ha, tagdardarasak. At dapay ngamin aramidak ijabalay. Apay nga takas dyan, Esther. Madlaw iti rupa na nga addan hadagsan na parikot na. Sa dino tinakakitaam kan kuana? Nasabat ko iti kalsada. Madlaw pa yan nagsangsangit. Ngam saan na nga aminan. Adda nga taparikot na, saan na maibaga? Adda ibagakan ka, Sarah. Anya dayta? Nakitak ni Ethan ijaili. Adda salsal labayin na babae. Sinursurot ko ida, babaan iti motor ko. Kat masigurado nga adda relasyon da. Anya? Dayta nga tati parikot ni Esther? Ngam, apay asaan na amay baga kada tayo. Iti kasta, matulungan tayo mat, no anya ti rumbang nga aramidan na. Ay, dayta nga rudmot ti pampanunutek. Ammo nga tan ni Esther, nga adda babae ni Ethan. Ammo na lakit di. Kat iso ti pakariribukan na. Mapanak ejay balayda. Kat kasaok ni Esther. Manang Sara, anya ka di tigagaram? Kayat ko lang nga ibagakan ka, akabsat nak, Esther. Amangan nga min no nalipatam dayta. Apay kumamat ang malipatak, manang. Amok nga da pagdaldalanam ita. Ngam, jak amo. No apay asaan mo amay baga kada kami a pamilya. Manang, jak amo ti ibagbagam. Saan ka kuman nga aglibak, Esther? Nakita ni Gabriel ni Ethan nga da kadwa na a babae kat sinurot na ida. Anya? Amok nga iso ti pakariribukam. Ngam ti pakas daawak. Apay asaan mo amay baga kada kami a pamilyam ti problemam. Gapo takayat ko asyak mismo ti mangsolbar iti parikot ko. Manang. Saan mo akabaulan asiksi kalaang? Kasapulam ti pagsanggiram. Jak ngamin kayat amapukaw ko ni Ethan, manang. Amok nga agsakit tinakam yu kan kuana. Numaamuan yu ti araramitan na kanyak. Kat dayta ti jak kayat amapasamak. Anya? Kayat mo asawan?
Ay ayatam latan ni Ethan. Itilaksid nga amom nga agbababae. Uwen manang. Kaya't nakapapanawan. Ngam saan ko ang mapanawan? Baybay aklatan iti kayat nang aramidan. Basta di naklakit di papanawan. Ading ko, ayatam ko mga umuna ti bagim. Sakbay ti sabali. Saan mo nga ipilit ti bagim ka ni Ethan? No saan na kan nga ay ayatan? Gaputaag na nayon kalatan ang masaksakitan no kasta ti aramidam. Anya nga ruti kasayaatan nga aramidan. Manang. Panawa mo ni Ethan. Nasakit man. Ngamdumtang to ti panawan nga aglunit ti sugat ading ko. Ngamno agnanayon ti kaadam iti sidong ni Ethan. Agnanayon ka amasaksakitan. Awan patenggana asakit. Manang. Agpanunot ka kumamat ading ko. Silulukat matibalay ni mama para kadatang agkabsat. Iso asaan ka kumanga agpangadwa nga agawid ijay balay. Anya ti kayat asawan da ito'y? Apay dagita amaleta? Pumanaw akon, Ethan. Ha? Ited kon tiwayawayam. Pudno ka di? Oh, agyaman ak Esther. Kamaw dyanan na. Nakarik na kamot langin. Sapay lako ma. Tawan to ti pagbabawyam, Ethan. Idaw-dawat ko. At sapay ko mataag na nayon to ti ragsakyo. Iti babayam. Esther? Si kakadidaytan? Nagdakal matan tinagbaliwam. Imbes ko maabumakbakat ka, yan. Umubing ka met. Gapo, taawan kan itibiyag ko, Ethan. Awanin ti kanayon ko apagparikutan. Pakawanin na ko, ma. Esther. Pagbabawyak dagiti nararamit ko kan ka. Napakawan kan, Ethan. Agyaman nagpaikiti. Gapo iti kasjay nga inaramid mo kanyak. Nasursurok nga ipatag ti bagik. Iso akita ang pitsura kita. Dakkalan tinagbaliwa. Wen nga ron. Sana kas kanyak. Wen ngagpaiso. Apaya kas tamot ang titsuram. Madlaw alimakay ka. Saan nakakadingas asikasuan tinangiso katam kanyak? Pinanawan ako ni Mia. Manipod na ikatak iti trabaho. Iso, nawaya ako nita. Kat numabalin, agsubli ka kuman kanyak. Pasensya kan, Ethan. Ngam jakon kaya ti agsubli iti sigod a kinatawag. Kabaelak gayam ti agbyag. Nga uray awan ka iti denak. Ti agasawa, agpinatag, kan aginayat da kuma, aginggat panungpalan. Saan kat nga ipaayan ti asawa, iti pagsakitan tinakam, kan paglidayan na. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.